toe faatalofa atu foi ma taliaina mai oe i le paaga masani o le tatou polokalame lenei o le lesona o le faamoemoe i lona lesona lona 5 lenei ua tatou oo mai ai. Faafetai i le Atua ma lona alofa ma lona agalelei ua faasopo mai lou soifua, ia aemaise foi so matou ola i lenei foi taimi i le soifuaga ua tatou i ai. E ui i le tele o faamai ma tulaga o lo o lofia ai ia le gata i si o tatou atunuu i Samoa e faapea foi le lalolagi atoa, ia e faafetai ua faasopolia mai e tatou faigamalaga lenei mamao. Ma e viia ma faafetaia le Atua. Talia ma le fiafiaina oe i le tatou faasoa lenei o le lesona lona 5. Ia, faatalofa atu i auauna a le Atua, susuga ia Chris Samana, aemaise foi le susuga Silafau. Malo faafetai mo le lua taimi. O le a fai le tatou talo tatou amata ai. Faafetai Tama i le avanoa ua matou maua. Matou te suesue ai pea lau Afioga, aua o le sulu lea i o matou vae, o le malamalama lea i o matou ala. Faamanuia mai lau Afio le Atua i le matou faasoa, ae sili le Alii e le faafofoga a ou tagata, ona o Iesu. Amene. Amen. O le autu lea ua tatou oo mai ai nei e pei ona taumafai lava e paepae mai ia malamalamaaga i le taua o le Afioga a le Atua. Ia, lea ua tatou oo mai nei i le autu lea, se tasi o autu na tulimatai mai ai e faautuina faapea, e na o le Tusi Paia lava. Ia, po o le upu lea na faavaeina e le au Porotesáno i le gagana Latina, o le Sola Scriptura. Ia, e na o le Tusi Paia lava e faavae i ai mea uma lava e tatou te faia, aemaise tagata ua talia Iesu. Ia, lau susuga i toeaiina, o lea ua tatou faitauina ia le mau autu. E lelei tatou faitauina le mau autu. Ia, tuu atu lea le avanoa e te lua saunoa mai foi ia i ni manatu faavae o le tatou lesona nei. O le mau autu e mo le Epere 4 foi pe 12 o se mau e masani i le toatele o tatou, e faapea lona faitauina. Aua o lo o ola le Afioga a le Atua, o lo o matua galue foi, o lo o sili foi ona maai pelu uma e faatau maai i tu. O lo o vaevae foi e oo lava i le vavaeeseina o le loto ma le agaga, o gaogatino foi ma aano o ivi, o lo o faamasino foi i manatu ma filifiliga o le loto. Ia, lau Susuga Chris, e mafai ona e saunoa i le tulaga o le vaavaa o le tatou lesona i lenei vaiaso? Ia, masalo o le a foi o le mau lea e fai ai si aano o le mau lea mo le tatou faamatalaga amata, ae taua tele le ia le a foi le toe tilotilo i le tatou faamoemoe aoao o le tatou lesona, ina ia mafai ona toe laga le tulaga sao o le Tusi Paia i le soifuaga, e le gata i le soifuaga totino o le tagata, a o le soifuaga o le Ekalesia ma tagata o le Atua, ona ua manuia galuega a le tiapolo ina ia faaumatiaina le tulaga sao o le Tusi Paia i le soifuaga atoa ai ma mea uma i le olaga lea ua tatou i ai nei. Ia ona toe ave lea o i tatou i le mea e sau ai le tatou tala lea i le faaaogaina o le Sola Scriptura. Ia, po o le siitaga na fanau mai i le taimi o le o le a foi o le fanau mai o le Ekalesia Porotesáno. So e taua tele aua e a tatou o i tua atu o le fanau mai o le Ekalesia Kerisiano e fanau mai i le taimi o Iesu. Ia a o Iesu o le liu tino tagata o le, e tusa o Iesu lava ia o le liu tino tagata o le Tusi Paia. Po o le faiga tuai. Aua a tuuaofa'i uma lava le faiga tuai ina ia toe tau sosoo atu ai o tatou mafaufau i le lesona lenei agai i lesona ua mavae. Ma tatou taumafai e a foi e faavae mai lava mea taua e faatatau i le Tusi Paia ma le mafuaaga ua ala ai ona tatou suesuea le autu lea. So o le Ekalesia Kerisiano e fanau mai i le a foi i le faavae o le o le o le faatinoina po o le tino, po o le liu tino tagata o le Atua e faaali mai ai le feagaiga tuai iā tatou, a. Ia, ona sosoo ai loa lea ma le fanau mai o le o le a foi o le Ekalesia Porotesáno, a. No ua mavae le toetu ma le afio o Iesu i le lagi, a. Ia, ae fanau mai foi le Ekalesia Porotesáno i le faatinoina lea e le Ekalesia o le, a, o le Afioga a le Atua e tusa ai ma le galuega a le Agaga Paia, a, i le aso o le Pentekoso ma. So e taua tele ia le tala faasolopito lea o le, o le soifuaga o le, o le Ekalesia, ma maofa foi le, ia le auala na faaaoga e le Atua e ala lea i soifuaga o tagata taitoatasi. Aua a tatou talanoa i le amataga o le Ekalesia Kerisiano, o lo o tatou talanoa i soifuaga o le ausoo. O lo o tatou, a tatou talanoa i le taimi o le, o le a foi o le o le Toefuataiga po o le taimi o a foi o le o le a foi o le toe tulai mai o le o le a foi o le faavae o le Ekalesia Porotisano. A, o lo o tatou talanoa foi i soifuaga o tagata taitoatasi, tagata totino, a, Ioane Uikilifi faasolo mai ia ia Huss, faasolo mai lava se i tau ia Martin Lutelu, a, o tagata taitoatasi. A o tagata e faavae o latou soifuaga e pei ona taua foi i isi tatou lesona ua mavae, a, o tagata paia, na taitaiina e le Agaga Paia ma, a, ma gaioi ma, ma latou tusia mea uma nei e faatatau i le Tusi Paia. A, so a tatou tilotilo la i le mau o le tatou matua, ia, masalo e, o nai faamatalaga na ua uma ona fai atu e fetaui lelei ma le, ma le, ma le, ma le fuaiupu muamua. Aua o lo o ola le Afioga a le Atua. O le Afioga a le Atua e le o se, a, e le na o se tusi. O le, o le, o le, o le soifua atoa po o le ola lea o le, o le lalolagi atoa o lo o i totonu o Afioga a le Atua. A, e pei ona fai mai Ioane, aua o Ioane le isi tagata na, na foi na i ai i le amataga mai o le faavae o le Ekalesia Kerisiano. A, o, o, o le, o le upu lea na tau e Ioane o le lokou, a, sa i le amataga sa i le Atua le lokou, o le Atua foi le lokou, sa ia te ia foi le ola. O le ola foi o le malamalama lea o tagata. A, so e, e, e ola tele le Afioga a le Atua. Lea e taua ai le tatou tilotilo la i le faavae la lea ua toe laga e le Atua. Aua e, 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 a foi, e, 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 o le taimi tonu lava na atofaina e le Atua e tusa ai ma valoaga mai ia Tanielu ma, a, mai Ioane le, i, i, le, i le motu o Patamo. A, lea e faataunuu i i le, i le taimi o le, o le a foi o le tulai mai o le Toefuataiga. A, lea la e faavae i ai tatou, so e taua tele la le tatou sooga o le vaega lea, ona leaga e lua ia, ia itu o le tatou faasoa pe a fai le tatou lesona. E muamua o le, o le a foi o le lalolagi o, o, o le au faafofoga kerisiano. Lua o le lalolagi o, o, o kerisiano aso fitu. A, aua e, e, o lea tatou te faasoa i luga o le faavae la ea o le, a, o le faasologa maiga o le aumaiga la o le, o le, o le galuega fai lea mo tatou lea ua gafa nei ma tatou i le faasoa i le tatou lesona nei, a, o le toe faamautuina lava o le, o le faavae na amataina e le Atua e tusa ai ma le faagasologa o le taitaiga a le Atua mo tatou, taimi nei ua tatou i ai o le taimi o le iuga, a, e le aua ne i galo ia tatou o, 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 o le gafa na, na tupuga mai ai tatou, a, o le Ekalesia Kerisiano, faavae Iesu, e, lotu Porotisano, a, faavae le Toefuataiga, a, e i latou uma ia e taua o lotu Porotisano, lea e i uma tatou lea nei, ia, ma tatou la nei, o lea ua, ua totoe mai o e nai le mafutaga Kerisiano sa ave i ai le feau faapitoa o le toe fio mai lea na, a, na le taunuu le faataunuuga o valoaga, a. Ia, i le 1844, ia ae totoe mai ai la le vaega lea o lo o i ai tatou nei o lo o tauaveina pea lava la le faaaogaina o le, o le, o le, o le, o le siitaga faavae lea, aua o, o, o le tele o Ekalesia Kerisiano lea ua i ai nei pe a faapea e le o Ekalesia Porotisano uma, Ekalesia Porotisano, a, ua latou le toe tumau atoatoa i luga o le, o le siitaga lea, sola scriptura. A, o le tele lava ua, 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 ua galo le, ia le amataga o le suafa faitau lea o le sola scriptura, a ua, a ua faavae lava le gaoioiga a le Ekalesia ia i luga o le faaaogaina e, e taitai o Ekalesia le Tusi Paia. A, a ua le o toe pulea tele e le Tusi Paia le faavae o aoaoga a Ekalesia ia. A, ia o nai faamatalaga ia e tala atu ai le tatou faasoa mo lenei lesona. Ou te iloa na ua manaia lou faapulaga mai o le tatou vaavaa o le lesona. Ia, ae ou te iloa e manaia foi le tatou mo le tatou aofia, ia outou silafia ia saunoaga a susuga i toeaiina, o lea e faatatau lava i tulaga o le i lalo o le faamalu lea o lo o tatou taumafai ina ia malamalama pe faafefea ona faauigaina le Tusi Paia. Yes. So o manatu faavae uma lava ia, e pei ona saunoa foi la susuga Chris, ia lau susuga Toeaina Silafau, o le o le la le taua o le tulaga lea e fai mai ai Paulo i le muamua Korinito e 4 fuaiupu muamua e oo i le fuaiupu e 6, aemaise lava le fuaiupu e 6 fai mai aua ne i o tatou Aua ne i sopo atu la tatou faamatalaina o le Afioga a le Atua i mea e le o tusia i totonu o le Afioga a le Atua. O le, pei o le autu o le tatou lesona i lenei vaiaso, na o le Tusi Paia lava, ia po o le faaupuga lea o le Sola Scripture. O le mea lea lea ua tatou iloa nei ma le mautinoa, o le mafuaaga lea ua tele ai Ekalesia eseese ma talitonuga eseese. Talu ai o le mea lea o le a foi, ua le gata ina Ua fai mai Paulo i le faaupuga lea, faaupuga manaia ia, le ausoe, ua ou faatatauina ia mea ia maua maua ma Apolo ona ona o outou, ina ia aoaoina outou ia maua Ia le sili lo outou manatu i le mea ua tusia ina ne i ai so outou e fefete le loto ona le tasi i le tasi ae faasiasia i le isi. Pei la ona saunoa le lau susuga. O le mafuaaga lea lea ua tupu nei. Ua tele tagata ua le gata i mea ia e tusia, a ua alu atu i tala atu, ua faaopoopo i ai ma lona malamalama. Faataitaiga lenei i lau faiatua. Faaupuga lea a Paulo e le tau amiotonuina se tasi i galuega o le Tulafono. Ae tou te iloa la le faaupuga la ua faaua le faia e tagata, a la ua fai le faaupuga e le faaolaina se isi i le Tulafono. Ae leai se mea faapena o tusi i le Tusi Paia. O le faaupuga lea e i ai, e le tau amiotonuina se tasi i galuega o le Tulafono. Faigofie ia. Amen. A ua nofo tagata ma fai mai, e le faaolaina se tasi i le Tulafono, o le Tulafono, faaopoopo i fai mai o le Tulafono na gata i le feagaiga tuai. E te le maua foi i le Tusi Paia. Le uiga lena o le faamatalaga lea a Paulo, ia gata outou manatu i mea ua tusi. Ae le o le faaopoopo i outou, mafuaaga lena o lea ua tatou talanoaina i lenei vaiaso. O le mea lea, ua na o le Tusi Paia lava. A, tatou vaai ai, ko faamataitaiga pei foi o le faamatalaga lea e fai mai ai tagata i, ia, o Paulo lava ma ana faaupuga. A, lea ua tele ai tagata ina latou faaliliu. Ia, e tusitusiga a Paulo. Talu ai ona o Paulo o le tagata e aoga, lelei tele le aoga, ma atamai. O ana faaupuga la lea e fai mai ai Peteru, ia tatou faaeteete i ai e faaliliugata. Talu ai ona o le tele o tagata, Ia, e le i ua nonofo lava ma e le i pei o e le tusa ma le faleaoga na aoga ai Paulo. Pei la ona ou fai atu, a o nei i le Roma o le mataupu e lua e tele ua outou faalua faafofoga i le faaupuga lea fai mai, se o le finagalo lava lena o le Atua. Tatou, o le finagalo lea o le Atua ua fai ai lea ma lea. O la i le Roma mataupu e lua, fuaiupu e 12 ma le 13. Sipela lelei mai e Paulo. E leai lava ma se isi na te iloa le finagalo o le Atua. Fai mai Paulo, o ai se na te masuesueina lona, le loloto o lona poto? Ia, a o lea ua nonofo tagata. Fai mai le, la e manino, a o le tatou taimi a tatou o nei i ai i mau le mau lena. Roma e 2 fuaiupu e 12 ma le 13. Ia, na vaai lea i ai, faamatalaga e Paulo. Pei la, pei foi la ona ou fai atu i le mea lea fai mai e le tau amiotonu, lea foi la, a o isi tagata fai mai e le tau amiotonu se isi i le Tulafono. O le Roma 11, fuaiupu e 33 ma le 34, fai mai ai Paulo, o le tagata e na ona matamata i le Tulafono, e le tau amiotonuina ai. A o le tagata e anaana i le Tulafono, e tau amiotonuina ai. Ia, pei o le uiga lena tau. Te iloa o le, o le, o le, o le auga lena a, e, e, e lelei le tuu lava o le Tusi Paia ia e fai e le Tusi Paia le faaiuga ma, ma avea o le pule autu yes. o, o tatou aoaoga. Aua o le mea lea i tatou aoaoga i ma aoaoga le tele o isi ekalesia foi, tulou le faafofoga mai o nisi o, o ekalesia, e foliga mai e, e i ai aoaoga e, e, e foliga mai e fau faatatau agai i le mea lea e fai mai le Tusi Paia, ae le o le, le o le mea tonu lena lea e fai mai le Tusi Paia. Ia, sa. Ia, Chris, e mafai ona e saunoa i le i le upu, le isi upu aua o le isi, e le gata o lea e tatou te talanoa i le sola scriptura, ae i ai le upu Latina foi na maua i lena taimi i le faavaeina o le Ekalesia Peretesano o le Tota Scriptura, po o le atoaga o le atoaga o le Tusi Paia, e leai se mea foi lele feteenai. Amen. Ia, o, o le, o, o le, o le galuega lena o lea e, e, e fai nei e faatatau i le, i le faasoa lea i, su, i, i le suesuega lea tatou te faia, a, ina ia tatou maua le lapataiga e sau lava mai le Afioga a le Atua latou ia. So o se mea lava e, e faatatau i le Atua, ia, e le faaaogaina ai ni mea faaletino po o ni mea faaletagata, a, po o ni mea faalelalolagi e, e fua i ai. So o le, o le upu lea tatou te faaaogaina lea tatou te felafoaia nei o le sola scriptura, a faapea e, e, e faamatala atili i se, se gagana faigofie ona, ona faaaoga lea tatou le upu lea o le fua, a. E fua i ai ia mea uma e faatatau i le Atua. Ona leaga o le natura lea o le Atua. O le natura lava ia o le Atua e pei ona fai mai le, ia, a tatou talanoa foi la i le natura o le Atua, e tatau lava ona sau mai le Afioga a le Atua le, ia, ia, le, le faamatalaga e fai ai. O le faamatalaga lava la ia a le Tusi Paia ia, a, e leai se tasi ua vaai i le Atua. E leai foi se isi na te iloa le finagalo o le Atua pei ona taua foi, a, i le tatou faasoa. So, o le natura o le Atua e, e le faalagolago i se tagata. A, e le, e le faavaea gaioiga a le Atua i le tagata, po o le agelu, po o se mea na foafoaina. So o le Atua lava ia e faavae i ai le, ia le Afioga a le Atua. A, o le Atua foi na te faaali mai mea e tatau ona tatou iloa. O, o mea foi e faaali mai e le Atua, e, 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 e fai, e fai, e, e fai patino lava e le Atua ma, ma fai lava e le Atua mo le faamoemoe ina ia faaali mai ai o Ia iā tatou. A, po o se tasi lava o lo o fuafua le Atua e faaali ai so o le, o le, o le, o le Tusi Paia la. O le Tusi Paia ua, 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 ua manino lelei i, i lona tala faasolopito o le, o le, o le tuufaatasiga ia o, o Afioga a le Atua ma, a, ma galuega a le, ma, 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 ma faamaumauga o galuega a le Atua ma, ma, ma mea fai a le Atua i lona va ma tagata. A, talu mai la le amataga. E leai se, e leai se motusaga o le, o le talaaga o le, o le, o le sootaga o le Atua ma le aiga tagata mai ia Atamu. Mai ia le Kenese, seia oo mai lava i le aso a o tatou faasoa nei i le itula lenei. A, e aofia uma ai i totonu o le Tusi Paia le, le otootoga ma le, a, ma le auiliiliga. Amen. O le, o le, o le, o le, o le gaioiga a le Atua e faailoa mai iā tatou mea e tatau ona tatou iloa. A, ma faamanatu mai foi iā tatou pei ona faamanatu mai e le auauna a le Atua i, o Mose. A, e i ai lava mea ua aumai e le Atua mo tatou ma tatou fanau. A i ai isi mea e, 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 e le iloa e tatou, o mea e tau o mea e lilo, o mea na na o le Atua e, e faatatau i ai. E le o se tatou galuega foi le tatou taumafai e faavesega ma tau sailiili a, ia le finagalo o le Atua pe a faapea e le i faaalia mai e le Atua na mea. Aua o le isi na faavae o le pau o le, o Lusifelo mai, mai le lagi o lona fia iloa o mea e le, e le tatau ia te ia nona iloa. A, ae ua avea ma mafuaaga na ala ai ona ia manatu ua, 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 ua le tonu le, i le a foi le fuafuaga a le Atua mo le faaali mai ate. So o le, o le tulaga la lea e, e, e talanoa ai tatou i pe o le sola scriptura. O le tatou tausisi lava i le faavae la ea, a, po o le Tulafono, po o le Tulafono ma le tapulaa faavae la ea, e, e fua e le Atua mea uma e faatatau i mea faale-Atua ma mea faaleagaga. E fua e le Atua. So o le fua la a le Atua lea ua aumai ia tatou, ua Lana Afioga. Amen. O le Atua foi nana filifili e faaaoga Lana Afioga, a, Lona fofoga, e faailoa mai ai mea e finagalo le Atua e faailoa mai. O le Atua foi ma Lona fofoga ma ana Afioga, nona faia ai mea uma. A, so o lea foi la ua ona ia faia ia le galuega fai ua, ua tatou maua ai le Tusi Paia. E fua lava la i le Tusi Paia. So o le saogalemu o le, o le, o le, o le tagata kerisiano totino, o le fua o lona malamalama i le Tusi Paia. O le saogalemu foi o aoaoga a Ekalesia, o le fua i le Tusi Paia. A, aua o le mea lena lea tatou te talanoa ai nei, a, e leai se saogalemu pe a faapea e le, e le fuaina i le Tusi Paia ia aoaoga e, e, e te talitonu i ai, ma aoaoga o lo o aoaoina i le faalapotopotoga po o mafutaga faa, faatapuaiga la e te auai. Because o le isi lea mafuaaga na ala ai na, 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 na foi na tulai mai le, le faavae lea na amata mai ai ia Iesu, a, e faavae i le Afioga a le Atua, ina ia taofia ai le faaaogaina e tapuaiga po, po o faalapotopotoga o, o tapuaiga faaletagata. E latou te faaaogaina ai le Afioga a le Atua i le auala sese. A, so e, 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 e tapuni e le Tusi Paia le, le avanoa la ea pei o le mea lea na tupu mai lava i le amataga, lea e tupu mai e oo la i le aso, lea foi ua lamatia ai le taapegapegaga a tagata mo le, mo le taimi o le iuga. A, ua aveese mai le, mai le tagata totino po o le tagata, o le tagata lautele, ia lona silafia ma lona iloa, a ona le suesueina le Tusi Paia mo ia lava, e, e lamatia lona, a, e lamatia lona, lona faavae faaleagaga. E mafai foi la ona, ona maumau ai lona faaolataga, ona leaga o la e o le a tausisi i aoaoga e fai mai e, e, e se lotu po o se ekalesia po o se faifeau po o se faiaoga, a, ia po o se, po o se tagata nofoaiga po o lona tamā po o lona tinā po o ai lava e faia e se aoaoga e le faavaea le Tusi Paia, o lea ua aumai e le Atua le fua e fua ai. E te iloa ai lava e oe po o sao po o sese le mea la e te talitonu i ai. Ah, so o le, o le, o le, o le a foi o le toro scriptura o le, o le faavae atoatoa lea o tatou yeah. soifuaga ma olaga i le Tusi Paia, e fua i ai uma mea tatou te talitonu i ai, ma aoaoga e tatou te faalogo i ai, pe tatou te aveesea mai o tatou mafaufau. Yeah. Ou te manao e a foi nei, aua o le isi lea fesoasoani mo, mo i latou uma lava o lo o suesue le Afioga a le Atua, ma taumafai e faauiga le Afioga a le Atua. O le, o le isi lea Tulafono Faavae, o le, o le Tota Scriptura. Foi lele, e le feteenai. Le Tusi Paia. Le Tusi Paia. Aua o le isi lea mea lea e i ai ia aoaoga a isi e i ai aoaoga foi ia lea ua, pei o aoaoga mautu po o aoaoga faavae a isi ekalesia. E na o le tasi lava le mau. Tasi lava le mau Tusi Paia. Ia pei la o le faataitaiga lea, o le falepuipui o agaga. E tasi lava le mau e maua i totonu o le Tusi Paia, a ua faavae ai talitonuga a nisi ekalesia. Ae o le mea e tatau ona tatou vaavaai ai, ma le Tulafono foi lea faa-Peretesano o lea sa faavae ai, e tatau ona ona malilie mai ia ia aoaoga faapena i le feagaiga tuai ma le ma se mea faapena i le feagaiga fou. Afai e le o i ai se mea faapena i le feagaiga tuai, o lona uiga e le e leai se atoaga o la ea ituaiga aoaoga. So e tatau ona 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 upu faa-Peretania foi lele, e reconcile e aoaoga mai i le aoaoga i i. Ia, pe prove mai e i le aoaoga lea sa e maua se mea i i le feagaiga fou ia ma le mau lea. A o le mea lea e tupu, ia e sii mai lava le mau e tasi ona faavae ai lea o le talitonuga o le tagata. Ae taua le vaai i le aoaoga tele o le Tusi Paia, pe talafeagai la ea, Ia, aua aemaise lava mea fou faapena, mea e, e le i, ia o le isi o le, o le mea lea o le, o le, o le, o le agaga, o le agaga o le tagata pe a oti. Ia tou te le maua ai se mea i le, i le Tusi Paia la ea ituaiga aoaoga a oti le tagata e alu le agaga i fea. Ia pei o le pese foi lea faa-Samoa lea ua tatou malamalama. A oti alu le agaga nofo i le paradaiso. E le o se aoaoga a le Tusi Paia a lea pese ai Samoa. Ae faaaoga e tatou. Ae, ae, O le talitonuga lena o isi ekalesia. Ae, ae o le mafua mai ona o le sii mai o mau taitasi i le Afioga a le Atua, ia ae le o agree atoa ai le Tusi Paia. So, Ia, moni. e taua tele la le vaega lea o le Tota Scriptura, ia mautinoa o la e faamaonia e nisi e nisi tusitala Tusi Paia se aoaoga lea. Amen. Ia, aemaise lava se aoaoga e fesiligia. Ia, lau susuga Silafau, o le a tatou me'i atu i le isi tatou vaiaso lea o le manino, o le Tusi Paia. O le manino o le Afioga a le Atua. Ia. Ia, se i saunoa ia lau susuga faamolemole. O le manino ia o le Afioga a le Atua. A tatou vaavaai i ai i le mea lea, faaupuga lea, na o le Tusi Paia lava. Lea sa e saunoa ai nei tau toe tuliloa le ina ia faigofie ai ona manino. Fai mai le aposetolo le le Paulo i le tusi ia Tito, fuaiupu e 9, mai o le taofi mau i le upu moni faapei ona aoaoina o ia, ina ia mafaia e ia ona apoapoai atu i le mataupu e ola ai, ma aoai atu i e finau mai. O le manino la ia o le Tusi Paia, o le faamatalaga la lea a le aposetolo o Paulo, e le mafai ona e maua le le malosiaga lea e te aoao ai ma e tali ai i e finau mai, pe afai e te nofonofo lava na o le feagaiga tuai, pe te nofonofo foi na o le feagaiga fou. A, e le mafai. Pei ona o lea sa saunoa i ai le susuga i le, a. E seiloga e galulue faatasi, seiloga e te, o Iesu lava e ona le fetalaiga lea, e le mautu se mau a se toatasi. Seiloga e toalua pe toatolu. Ae pei la o le mea lena lea ua i ai nei, a. O le manino ia o le Tusi Paia, a tasi le mau pei o le mea lea, le faataitaiga lea na aumai, Faigata ia ona faatu. Ae a tatou vaai i ai i le tusi o Roma, o Roma e 3 fuaiupu e 10 o le 18, a, la e taua uma ai lava e Paulo le, le failauga, e 17, 20 ma le Isaia e 59, na taua uma ai lava. Le o le o i ina e faamaonia ai, a, e le mafai ona e, na e manino lelei i le Tusi Paia, pe afai e te nofonofo lava e tasi, na o le, pei o le mea lea ua, ua manatu nei le tele o tagata ua, ua faaleaogaina le tele o le feagaiga tuai. A o Iesu lava ia lea e, a vaai i ai i i, uma Iesu oo mai ia Paulo, a, e refer lava mea uma i o i le, i le feagaiga tuai. O mea uma, fai mai Iesu, tou te le i faitaulia ea le, a, mea le mau lea lea i ai i le, lea tatou vaai nei i ai lea vaega lea. Lea fai mai ai Iesu, tou te le i faitaulia ea le mea na tupu ia Tavita ma, ma ona soatau, ina ua fia aai, a. Na latou aai meaai i totonu o le malumalu e sa ai. Fai atu ae fai mai Iesu, fai Tulafono o le Sapati ae fai mai Iesu, tou te le i faitaulia ea. E sa le galue i le Sapati, a o le aufaitaulaga e galulue i totonu o le malumalu. E so o Sapati ae le i faasalaina. Vaai la, o lona uiga o le, aua na mafua ona fai le mea le afioga lena a Iesu ona ua faitio le au tusiupu ma le au Fariseo. I le a foi, ina ua tau fai au fia aai ona soa fai atu Iesu, tau mai au sei toe aai. Ae fai mai, o Iesu, e sa ona fai mea na i le so o le Sapati. Fai mai loa Iesu, ola i le feagaiga tuai. O i o i le mea na tusia e Mose. O lona uiga, o le manino ia o le Tusi Paia. A tatou, a molimauai maua le Tusi Paia, la o le mea lea e fai mai e, e feteenai le Tusi Paia, e le feteenai le Tusi Paia. E molimau, o le feagaiga, O le feagaiga fou e faavae i luga o le feagaiga tuai. Amen. O le mautinoaga lena, o le manino foi lena o le Tusi Paia. Ae a tatou o loa e pito tasi, ia ona le manino loa lea o le Tusi Paia, ia ma tele ai le nenefu ma manumi ai le lipine o le pei o le mea lea ua i ai le tele o tagata kerisiano. Malo. Chris, e se faaopoopo i lea vaega. Ioe, o le Tusi Paia e foi e tasi lava lona lana mau. E le, e le tele ni, ni mau eseese o lo o i totonu o le Tusi Paia. So, o le mea taua lena e ala ai ona taua le a foi le Toro Scriptura, a, ona leaga e, e a foi o le natura la ea o le Afioga a le Atua, a, e le i teitei fai le talaaga o le, o le a foi o le, o le soifuaga o le tagata, a, e le i teitei foi fai le talaaga o le, o le a foi o le, o le, o le, o le galuega o le agasala. Aua o mea na lea i totonu o le Tusi Paia. O le, o le Tusi Paia o, o lana mau, o, le, o lana mau tasi lava la i ai i totonu, a, o le fuafuaga a le Atua mo le tagata, ma le, ma, ma, ma le tulai mai o le agasala, ma le, ma le faavaeina o le galuega o le faaolataga, ma le, ma le faaiuga o le faamasinoga a le Atua ina ia faaumatia le agasala, ae toe foi le, ia, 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 ia le lagi ma le lalolagi i le Malo e tasi. So e le, e leai ni tala se, se tolu po o se fa o i totonu o le Tusi Paia. E tasi lava le tala o le Tusi Paia. A. So a e faamatala la le Tusi Paia i, i ni nai vaega i se, i se tulimanu po o se, a, po o se pausisi e faaaoga lena upu foi lele e faapito tasi. Ae tapunia e sea le isi itu o le Tusi Paia. Na, na avea loa lea ma, ma, ma mea e lamatia ai ia, ia le, le malamalama o lou, o, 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 o lau, o lau taofi po o lou talitonuga. A, e faatatau i le mafuaaga na ala ai ona aumai e le Atua le Tusi Paia. Ona leaga tatou te toe foi lava i ina. O le Atua e ana le Tusi Paia. A, a o le auala poto a le Atua ua ia tusia ai le Tusi Paia ina ia malamalama ai tatou nei le tagata soifua ma le tagata ola. A, ua tusi e le Atua le talaaga la ea i totonu o, o tala o soifuaga ma olaga o tagata taitoatasi. Lea e tau e le Tusi Paia o tagata paia o le Atua. A, o e ua utagiaina le, le, le Afioga a le Atua, ma pei o Atamu na, na salamo ma toe foi lava e tausi le Afioga a le Atua, aua ua ia iloa o le mea lea na pau ai le tagata. A, na pau lava ona ua le talitonu i le Afioga a le Atua, le upu a le Atua, le Tusi Paia, a, le lokou lea fai mai Ioane sa i le amataga, lea na na ia faia foi mea uma. E leai foi se mea e tasi na, na faia e le i faia e ia. A, so o mea uma lava, so e, a tatou faitau foi la le Tusi Paia, a, po o fea tatou te o ai, aua e faaaoga la ia le, ia le a foi le, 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 le faamaumauga la ea o le foafoaga e fai ma faataitaiga. A, po o fea e te alu i ai e faitau le, po o le perofeta, po o Mose, po o le aposetolo, po o ai e te faitauina. A, e te le maua lava se isi e le, e le alu alu lava ni faamatalaga, toe foi lava i o o le Atua na na faia le lagi ma le lalolagi, le sami ma punouai ma mea uma lava o lo o i ai. E le o se mea foi e taumateina, a, na amata i ina le Kenese, ae faauma i ina le faaaliga, e toe foi lava i ina, a, i le mau la ea, o le Atua na na faia le lagi ma le lalolagi, sami ma punouai, ifo i ai, ave i le Atua le viiga, a, lea ala ai na taua tele le faaaogaina atoa o le Tusi Paia. A oo la ina tatou gauai i le faavae la ea, e le feeseeseai foi ni o tatou taofi. A, e tatou te le feaigai. Ou te le mafai foi ona ou nofo atu i i ma ou faitio atu i lou uso a kerisiano la e e na te na te suo na te suo tosinaina le Tusi Paia i lana taumafaiga i aso fai soo e tau faavasega mea ia e vaai i ai, a, ma faaaoga lana Tusi Paia. A, aua leaga e le na o au o lo o faia le faiva lea o le suesue o le Tusi Paia, le miliona o kerisiano, a, o lo o ea ifo nei i luga o latou ulu i le vaai i le lalolagi ma vesiga o le olaga, ma latou toe foi lava e fia saili le Afioga a le Atua, ae o lo o faafetai i le Atua, o lo o faia e le Atua le galuega, e toe taitai mai lava tatou i faavae ia. Foi le Afioga a le Atua, o le Afioga atoa a le Atua, e le na o le feagaiga fou, e le na o le feagaiga tuai, aua e tatou te faataitai ia Iesu, o Iesu lava ia o le, o le faatinoina lena o le feagaiga tuai, a o ia lava na saunoa, a, o le feagaiga tuai le faavae o lona soifuaga ma lona olaga. Ia ona sosoo ai loa lea ma le ausoo lea na tusia le, a, le feagaiga fou. e leai lava se isi molimau, e molimau uma i le faiga tuai. Amen. So tatou nei o lo o tau maluelue le tatou, le tatou tumau i luga o le atoaga o le Afioga a le Atua, o le faavae atoa lea o le tatou faatuatuaga. Ua tatau ona tatou foi i le Tusi Paia. A, taofia ai ma vavaoina ai le tatou fegugua'i. A, ia, ae tatou autasi i le, i le mea o lo o taumafai le Atua e ave i ai tatou. A. Ia, o le tele o tagata e taumafai foi lea e, e, e faaaoga ia tusitusiga a isi tagata. Amen. Ou te iloa e leai se afaina pe a faapea o lea e te fou le e taumafai e, aemaise a taumafai malamalama ia ni mataupu faigata o le Afioga a le Atua. Ia, e, e tau te faamoemoe i mea ia o commentaries, o, o tusitusiga a isi professor, po o tagata, po o muaau o le talalelei. Ae a tuutuu lava i le loloto mea uma, e faamatala e le Tusi Paia ia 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 lava. Amen. E manino lava le Afioga a le Atua, pei o le tatou mataupu lea na avatu muamua. E, e manino lava le Afioga a le Atua pe a tatou faatagaina le, le Afioga a le Atua e, e faamatala e ia ia lava. O le a le uiga o lea faamatalaga o le faamatala e le Tusi Paia ia lava? Amen. O le tasi lea mafuaaga o lea ua tupu i le taimi lenei, ua ala ai ona tele le fenumiai o le Tusi Paia. Ona ua tele aoaoga, ua tele tagata ia ua tau o sikola o le Tusi Paia. O le fesili la, e sili le malamalama o le sikola lena pe sili le malamalama o le tusitala o le Tusi Paia na tusia le Tusi Paia? Na e fesili. Ah, mea lena e tatau ona tali e le tagata. Aua afai la e te faalagolago i le faamalamalamaga a sikola la, ia o le mea la lena lea e tupu, ua ala ai ona tupu le faalavelave i le Tusi Paia. A o le Tusi Paia ia, lea e i ai le mau lea, o le i ai le mau le, le faamatalaga lea i le tusi o Luka 24, a. Le aualii foi ia e soo foi ia e toalua na o mai Emau e o i Ierusalema, a. A o le taeao lea ua toe tu mai Iesu. Na talanoa lava le aualii ia ma tau, ma tau, pe moi ea nei mea. Faamata e moi ua talanoa ua toe tu mai Iesu. A, silafia loa Iesu lea loa na, na afio i ai Iesu ma fai i ai Iesu. O outou o tagata loto maaa ma le faamalo o outou loto. A, ua outou le ma, outou te le iloa e faamatala loa e Iesu tusitusiga uma a Mose. Teetee loa le aualii, fai mai loa le aualii, oi sole, e sao la alii, e le i mu ea o ta loto. A. O lona uiga o lau faamatalaga, pei o le mea lena lea ua tupu nei i le lalolagi i le taimi lenei ma le soifuaga i le taimi lenei, faataitaiina i totonu o Ekalesia. E i ai Ekalesia lea foi ua oo mai i le Ekalesia Aso Fitu a e le sau ma le faailoga mai le aoga, ua faigata ona faaaoga oe. Ua laitiiti lava le avanoa e faaaoga ai tagata o lea e suesue le Tusi Paia ina ia faamatala e le Tusi Paia le Tusi Paia. A o le tasi lea auupega a le tiapolo i lau lea faitau i le Tusi Paia ma lau matamata o lea ua faaaoga nei. O le atamai o tagata ua o i aoga ua faamatala ai o lea tusi ma lea tusi ua faamatala ai le Tusi Paia. A outou vaavaai nei i totonu o seminalio lea e i ai ma le tele o aoga, ua ese lava le polofesa o le tusi o tusi e lima a Mose, e faapitoa lava i ai. Ese le polofesa na te suesueina faapitoa lava tusi e fa a le aufai evangelia. A faafofoga la i ai ma tatou faalogo i ai i faamatalaga a tagata ia. E te faalogo atu ua pau lava le mea e te oo i ai ua agai ina e le talitonu i le Tusi Paia, e lo'u lea tagata. Ia. Ae o le Tusi Paia a tatou o i le Tusi Paia, pei ona ou fai atu le faamatalaga lea a Iesu, o tusi uma la e tele i le taimi o Iesu, e refer uma a Iesu. E oo lava i le, oo i le tala ia Iona. Ia a tatou vaai pei se tala e, e foliga o le fai mai se tagata o le, o le tala, o le tala fatu. Ae fai mai Iesu, faapea ia na o tolu po o Iona nei, faapena tonu lava le tolu. O le ata lena o Iesu. O le mali, o le o Iona na fololei e tolu po tolu ao ia. O le ata lena o le maliu o Iesu. O ia Noa, fai mai Iesu, faapea ia ona po Noa, faapena ona po le aso o le iuga. O le fesili o fea le iuga lea e tautala Iesu? Aso o le iuga e tautala Iesu. A lea ua tatou soifua ma ola. Lea ua tatou i ai tonu. Ia ona tatou iloa lea, e faigofie ia le Tusi Paia. A tatou faalagolago moi ia le au faafofoga ma le au maimoa, a tatou faalagolago moi ia i le Atua ma toaga le tagata tatalo, e aumai ai e le Agaga Paia o le Atua le faamatalaga o le Tusi Paia i le Tusi Paia e aunoa ma ni tusitusiga a nisi o polofesa ma Sao lelei lava lau faamatalaga. E taua tele le saunoaga a le Afioga Toeaina lea fai mai, o le tele o le faalogologo i le polofesa, o le tele foi lena na le talitonu i le Tusi Paia ma le Atua. E matua faasao lava lea faamatalaga aua e i ai nisi na o i aoga e aoga i le Tusi Paia, ae iu atu, ae iu ane le latou sailiga ua le talitonu i le Tusi Paia. O le ituaiga mea lena e oo i ai lo tatou faalagolago i le poto o le tagata e faamatala ai le Tusi Paia. Amen. ae le faataga le Tusi Paia e faamatala le Tusi Paia, e Tusi Paia. Ma, ah. A o i ai la ni tagata foi e la e aoga ni professor faapena, ah, ia ua tatau ona fai sau faaiuga. Ah, fai sau faaiuga e tipi. Faalag faalag faamoemoe oe i le Atua aua e le e le guarantee lou alu i le lagi i le maua o sau degree. Amen. Yeah, Ae e guarantee lou alu i le lagi pe a e manino ma e malamalama i le Afioga a le Atua i le mea lea e fai mai ai le Afioga a le Atua. Ah, Amen. Ia, Susuga Chris. Ia, o le isi lena vaega o, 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 o le vaega lea e tau e tatou o le, o le, o le manino ma le malamalama o le Tusi Paia. Ah, Amen. E mafai e, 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 e le tamaitiiti laitiiti ona, Yes. ona faitau ma malamalama i le Tusi Paia. Ah, so e le tau faatali tatou i le a foi i le poto mai le lalolagi. Aua o le mea lena lea tatou te, lea e faasino i ai tatou faamatalaga pe a tatou te talanoa i, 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 i sikola. Ah, o le auala lea a le lalolagi na fafau e le tiapolo ina ia aveese mai ai i le tagata totino lona faiva o le suesue le Afioga a le Atua ma ona faatuatua ma talitonu o le Atua lava lea na na fetalai mai lea ua na aumaia lana Afioga e taitai ai ia. A, lea na mulimuli ai uma ia, ia le au faatuatua ma le au paia o le Tusi Paia sa tusia mai le Tusi Paia. A o lea ua ua oo i ona po nei, ia, ua, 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 ua faatali tatou, aua o le mea lea sa tupu foi i le taimi o le pogisa, ah, le Dark Ages, ua, ua aveese e le, e le, e le, e le, e le pulega faa, faa Katoliko Roma le, ah, ia le Tusi Paia, mai le, mai, mai tagata lautele. Ia, o le iuga o le, o lena gaioiga, ah, na matua pogisa faasoloatoa le, le, le soifuaga ma le olaga sa i ai, a, i tulaga uma, a, ia, ae o le Tusi Paia lava ia e malamalama gofie. So, a faapea, aua o le isi na vaega o lea tatou te talanoa ai, a, e le gata ina, ina foi ina faaseseina oe lou faalogologo i, i tagata foi ia o la e faapitoa latou, latou olaga e, e tau suesue ma tau faamatala le Tusi Paia, a ua leai se aoga i isi mea, a. Ia, o le, o le a foi, o lou faalogologo, manaia lau faalogologo, uma ona e faalogologo manaia ona e feiloai lea ma sii siitaga la e na e faalogologo ai, a ua e le suesue i le Tusi Paia. A, aua o le, o le, o le vaivaiga lena, lea tatou te, lea e lamatia ai tatou, lea tatou, e ala ai ona tatou talanoa. Ia, aua e oo ai ta, e, tatou o lava la i, i, i le, i le Ekalesia pei o le, pei o le Ekalesia Aso Fitu, a. E, e suesue uma lesona a tatou i le Sapati, a o, o, o ona po nei, e, a, e toatele atu e le suesue, i nai lo e, e suesue. O le vaega foi la la e suesue e tele i faiaoga, a o le vaega lea e le suesue e tele i, la, i le vasega. A oo la i le Sapati, ia ona omai loa lea, ona fai loa lea o le faasoa foi la ea, e, e, e faamoemoe le faalogologo i le faiaoga. Ia, ae a i ai ni, ni, ni mea foi ua logo malie i le faalogologo, ia ona fai ai lea o mea o taofi faaliai. Ae le o i ai se, e le aanoa le, ia le a foi le faasoa ina ia tupu ai le ola faaleagaga. A. So o le, o le vaivaiga na lea alai na fai le tatou faasoa ina ia lapataiga i tatou. A. O le tatou foi taitoatasi i le Tusi Paia, e saunia e le Atua le auala e mafai ai ona e malamalama i le Tusi Paia, e le faigata, e faamatala e le Tusi Paia le Tusi Paia, a i ai ni mea e te fesiligia i lou, i ou taofi ma ou talitonuga, sue le Tusi Paia e maua ai tali o le, o le a foi o lau sailiiliga. A, ia, aua o le vaega lena lea e faasino i ai le tatou vaega faaiu lena mo tusi, o isi tusitusiga. A, aua e, e, e lavea ai ma le vaega lea ia tatou nei Ekalesia Aso Fitu lea e a foi faatatau i le agaga, lea e tau tatou o le agaga o valoaga po o le tusitusiga a Elena Waiter. Ia, po o le perofeta a le, a le Ekalesia na, na foi na tofia e le Atua ae le i faavaeina le Ekalesia aua o Elena Waiter o le, o le a foi o le tamaitai talavou sa, a, sa tulai mai i le taimi o, o a foi o le, o le, o le 1844, a, ina ua talaiga le toe afio mai o Iesu ma le faamatalaina o le, o le valoaga lea faapea ua, ua atoa aso e, e 2300 faamamaina le manumanu. Ia, manatu laia o le afio mai i le lalolagi ae le iloa o le manumanu i le lagi. Ia, ona faagalo lea e le Atua le tamaitai lea e aumai ai ia faaaliga ma, a, ma le taitaiga mo le Ekalesia ina ua uma le vaitaimi la ea, a, ina ua i ai le faanoanoaga tele ma mea faapena. A e, e oo lava i tusitusiga a Elena Waiter, e le faaaogaina e tatou e fua i ai o tatou talitonuga. A, e tatou te le faaaogaina foi ia ni siitaga mai ia Elena Waiter e fai ai ni a tatou, tatou faamaoniga o ni aoaoga o le Tusi Paia ma tagata lautele. A, aua e leaga e le, e le i faamoemoeina faapena le faaaogaina o tusitusiga a le tamaitai perofeta. A, ae i ai lona, lona vaega patino lava na ala ai ona tulai mai lea foi tatou te iloa ona faaaoga tatau. Ia, a o tusitusiga, ia, ma isi uma tusitusiga, e pei lava o tatou lesona i le vaiaso lea ua tea. O aganuu, o tu ma aganuu, o le ola masani, o le poto masani, o a foi, o isi uma auala o tatou talitonuga ma tatou taofi, e fua tasi uma lava i le Tusi Paia. So, po o fea lava le auala ua aoga mo lau sailiiliga e te malamalama i le Afioga a le Atua, e aumai uma lava i le Tusi Paia. Foi lava lea o tatou i le Isaia 8 hupu e 20, o le fua pau la ea, a le tautala e tusa ma le mau ma le Tulafono ma le mau, ia, ona e le o i ai se malamalama o ia te i latou. Manaia, manaia tele le faasoa. Ia, lea ua lamalama faaiu le tatou faasoa. Silafau, ae saunoa mai i sau. Ia, manaia, aua o lea ua tatou i le vaega mulimuli o le tatou lesona, le vaega lea pei ona o lea sa taua e le Susuga Samana. A o le manino ia o le faamatalaga a le agaga o valoaga. Fai mai le tamaitai, a e alu lava i le Tusi Paia e te suesue ma e malamalama ai pei ona fai atu, e te le manaomia se fesoasoani mai lana. Ma o le pau, o lau lena faaupuga i tusitusiga a le agaga o valoaga ma le tamaitai. O le fesoasoani ina ia tatou malamalama ai, pe a fai lena, ua faigata ni tusitusiga o le Tusi Paia. Aua e tou te iloa outou faataitaiga i le taimi lenei, toatele o tupulaga talavou Samoa ia e i ai, e oo ia tatou, e i ai tusitusiga o le Tusi Paia i le faaliliuga o le Gagana Samoa, e te fiu e tau faavasega. E sa, sa, sa. Ona e maotua le gagana la na faaaoga ai e toeaiina. Ae a e alu loa la i tusitusiga a le agaga o valoaga i le i faa-Peretania, aua o le mea lena lea ua tele ai tagata fai mai ua sili loa le faa-Peretania, faigofie. Ae a tou o la i le tatou o loa la i le faamatalaga i le tamaitai i le agaga i le gagana Peretania agaga valoaga, ona faigofie loa lea ona malamalama ai le toatele o le tagata Samoa, Samoa uliuli lava. Pei ona ou fai atu, e oo foi ia tatou, tou te iloa e i ai upu ia i totonu o le faaliliuga e toeaiina Samoa, e le, ua faigata ona malamalama ai. Po o le a la le faigata ona ou malamalama ai, e le mafai ona ou faapea ou te le talitonu ai i ai. Leaga o upu ia e i ai i i, ou te talitonu o le Agaga Paia o le Atua na faaliliua i toeaiina Samoa ia, Afioga a le Atua. Amen. Mea la lena ou te talitonu au, o le faamatalaga lena a le agaga o valoaga, le faamatalaga a le tamaitai. Na o sina moli itiiti e fesoasoani i lo tatou taumafai. A o le faanaunauga o le agaga o valoaga ia tatou toaaga e tusi, suesue a le Tusi Paia ma faamoemoe i le Agaga Paia o le Atua na te faamatala ia te i tatou. Ia, o le faasoa lena, o le uiga lena o le faamatalaga a le Ia, malo, ou te iloa o lea ua aumai le tatou lesona i lona faaiuga. E taua le vaega lea aua o lea tatou te talanoa i le taua o le faaaoga e na o le Tusi Paia lava. Ona o le taimi lenei ou te iloa pe na e taua Chris se taimi ia le tulaga o le o nisi o tatou Ekalesia Porotisano sa tatou o ese faatasi mai lava mai le taimi o le Toefuataiga. Toefuataiga i le 1798. E taua ona o le toatele o tatou Ekalesia Porotisano ua le toe tausisia le Tulafono lea. Pei la ona i ai le Tulafono lea e faaaoga foi e tatou o le faa-Peretania o le Historical Grammatical Method. O le faaaoga o le tala faasolopito ia aemaise o le tulaga o le gagana lea e aumai e le Tusi Paia e limataitaiina ai le tatou faamatalaina ma le faauigaina o le Afioga a le Atua. Moni. Ia, a o le tele la o taimi nei, tele o aoaoga seminario ma aoaoga foi ia, ia ua faaaoga le historical critical method ma isi ituaiga auala ua faauigaina ai le Tusi Paia, ua le upu foi lele ua faaaoga le allegory you know, method foi lele, pei ua faauiga le Tusi Paia i isi mea. Talafatu. Talafatu. Ia, pei o le ituaiga faamataupu silisili lea ua faaaoga, ua faaaoga le aganuu ma laau ma natura o mea e faamatala ai le Atua. Ua matua mamao ese lava mai le mea lea na aumai ai le Toefuataiga e tatai tatou i le Afioga a le Atua. Ou te iloa o lo o faafogafoga mai foi ia nisi o le auso a Kerisiano. Moni. Ia, o se lui lea mo tatou uma lava. E le faapea ua tatou faia nei aoaoga ona o tatou lava manatu po o se fia poto, po o se fia sili o se isi. Amen. Ae o le finagalo o le Atua, e tatau ona augatasi mea uma i le Afioga a le Atua po o le Tusi Paia, tatou te maua ai le tonu ma le sao o aoaoga moni faa-Kerisiano, ia aemaise lava i ona po nei. Ia, avea nei lesona o se toe lui mo i tatou uma. Ia, a i ai se fesili, ia valaau mai i le numera na o le 699 4338, ia le tatou ofisa lenei e te fia, pe a faapea e fia maua se malamalamaaga atili i nisi o mataupu o lo o tatou faasoaina. Ia, ae mai matou nei, auauna nei a le Atua, ia faasoifuaina ma ia manuia ia lau faasausauga Samoa aemaise tatou paaga masani. O le a fai le tatou tatalo. Faafetai Tama i lenei avanoa, matou faasoa ai lou finagalo. Ia tumau atu ia te oe le viiga o le matou faanaunauga Tama. Ia, maualuga pea le Atua lau Afioga, o le upu e taitaiina ai o matou olaga. A ia sili le Atua avea ia la matou faasoa o se faamalosiau, ia, a o se toe fafagu foi i lau fanau kerisiano ina ia avea pea lau Afioga Amen. o le sulu i o matou ma le malamalama i o matou ala e augatasi ai le Atua ia mea uma matou te faia. Faafetai tele i lou faafofoga mai. Faafetai Iesu. Iesu. Amen.